naangay nga pa nagkataritong kayo kadagiti guys Mayor's League of the Philippines sa Ilocos Chapter. Well, tinapalabas nga aldaw katapang nag-meeting di Winter. Every quarter ngamin katati may isa nga vice mayor nga sponsor iti meeting ni. Tapno kasta haan nga masapol nga government funds iti mausar para kanyami katati gundaway mi nga makapaglangan-langan, gundaway mi nga makapag-istorya, makapinadamag kanita nyaman nga maseknan nga issue kat kami kat urian niya iti partidom. But during our meetings sa kami kun may mesa kami nga vice mayor. Ano dagiti kang runaan mas nga pagkasasaritaan guys? Alakat hindi na palabas nga meeting mi kat congratulate me iti ay paspasana nga kadwa mi vice mayor kasama isang abogada ni abogada Espiritu iti Bumanglag. Babal iti resolusyon kat naipasa kami tapos kasta kat balik na namat nga proud kami apada nga vice mayor para iti nagunod na nga pamadayaw kun para kay pasana iti bar exam. Ken ado iti resolusyon nga inawom mi tapos kasta kat makapagsinukat kami ta idea makapagpipinadamag kami nang nangruna apo nga crisis iti gasolina kada krudo napipinadamag kami no sinong tinangato iti presyo iti plete sinong tinangato kadagiti commodities iti iniida ket so far ket basit pelaan mo iti nagnato iti presyo ay plete iti iniida ngam numampay kasta ket nyaman nga inaw nga measures na ket paginadala mi amamin.